Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Khango led NSCN aro NNC parent body led by Sit Raim to joint military defense aro joint political talk to Government of India lote jawole nimite tai khan to eki kam kuri jawole nimite MOU to sign kurishe, Memorandum of Understanding to sign kurishe koi ase. Etu to party la interest aro Nagas in general karne moi khan permanent solution pabole nimite eki lote kam kuri jawole nimite tai khan to Memorandum of Understanding to sign kurishe koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Assam te 45 years old woman ke jua bursung rati te tai la bacha pra mari dishe koi kena report pai ase. Accused la naam to Rupam koi ase. Tai pra to tai la fist pra mari dishe koi ase. Weapons to use kura nai koi kena tai to crime accept kurishe koishe. Rupam pra to tai to poisa mangishe hoile bi ama pra nadia nimite tai ke mari kena morai dishe koi kena khobor kuri thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland Rising People Party khan pra Nagaland government khan pra special session te Uniform Civil Code aro Forest Conservation Act to nalobole nimite kuria karne Nagaland government ke tai khan pra welcome kuri ase aro appreciate kuri ase. RPP pra koa to etu karne sob manu bi opposing kuri thakishe, voicing uthai thakishe koishe. Etu nimite government pra enika right decision lua to bishi bhal ase koishe aro RPP pra sob tribal hohos aro churches khan ke bi tai khan la opinion te tai khan voice uthia karne congratulations janai dishe. Next news to DC Mokokchung pra to Nagaland Legislative Assembly te chola private gari khan to kun manu khan pra poisa to pa nai etu khan to September 4 to 25 majo te DC office aro district election office pra ahi kena lobole nimite inform kuri ase. Gari driver aro owners khan to duty details main slip thuri kena ahi kena office timing te lobi koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland la panchta Christian group khan to Nagaland Joint Christian Forum, Christian Forum Dimapur, Nagaland Theological College Association, Dimapur Baptist Pastor Fellowship aro Dimapur Baptist Women Union khan pra to itia Manipur te conflict ulai kena thaka opor te President Droupadi Murmu ke intervene kuribi koi kena request kurishe koi ase. Aro Manipur te churches khan, religious institutions khan bia hoi kena thaka to aro wapas banai dibi aro kuntu tai khan conflict te tai khan la resident pra alag jaga te jai kena ase, tai khan to nijor la ghor te shanti pra thakibole nimite ekta rasta banai dibi koi kena memorandum dishe koi kena khobor kurina thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Dimapur te Kanchang TVTs to etu suku la eye flu to 2133 cases to July aro August month pra report hoishe koi ase. Etu data to District Hospital Dimapur pra dia la ase koishe. Etu to schools khan, private aro government schools khan pra several private hospital, primary and community health center pra collect kuria la ase. Etu pra bi bishi hobo bi pari koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Aji morning karne moi khan imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like dibole na pahoribi aro share kuri dibi.